Video Games elo spillt Super Mario 64. Mir si bei der siwenter Episod an Kev, wou geet et haut hin? Ma mir ginn lo mol bëssen an eng Waasserwelt luussen. Eis zweet Waasserwelt. An ech mengen do ass sou eng schéin Iwwerraschung dran. Wäerte mer lo gläich gesinn. Maja, do ass e ganz schéint Gemälde mat. An do si mer also schonn dran. Voilà, schwamme mol eng Kéier duerch de ganzen Teich do. Maja, wat ass dann lo hei dat Besonnescht an dësem Level hei? Mir hu jo scho laang net méi mam Bowser geschwat. Dat ass jo schonn. Mengt do hat mer eréischt hallef sou vill Stäre wéi elo. Mee elo wa mer duerch den Tunnel hei schwammen, wat gesi mer do? Do ass sou e risegt U-Boot. Wat ass dem Bowser säin U-Boot? Wat mécht de Bowser dann hei? Ech hunn am Fong keng Ahnung, wat en do mécht. Erik, weess du do vläit eppes? Nee, kann ech der net soen. Mee wat mer just hei erkennen ass, dass mer an eng Stäredier ragaang sinn an eng Bowser-Welt fonnt hunn. Ne, dat ass zimmlech confusing fir den Spiller, deen dat blind spillt. Muss ee fir d'éischt an déi Waasserwelt goen, ee Stär sammeln an da geet réischt d'Bowser-Welt op, souzesoen. Voilà. Das ist ganz speziell. Ah, ja, ja, wéi gesot, haut gëtt vill geschwomm. Gëtt bësse méi en äh, dréchene Part. Och wann et zimmlech naass gëtt. Mee ja. Ähm, dat huet halt Waasserwelt déi hunn dat sou u sech, ne? Déi sinn halt wierklech net interessant. Ech wäert och schwiereg ginn, iergendeppes iwwer déi Welt ze erzielen. Mir hunn zwar nach eppes Interessantes dozou ze soen, mee och net méi sou vill. Jo, grousse Problem natierlech vun deene Waasserwelten ass, dat et éiweg laang dauert bis een do duerchschwëmmt, wëll et hätt ee gären, dat de Mario duebel oder dräimol sou séier kéint schwammen, mee bon, dat ass leider net sou. Mee mir hunn do och eng kleng Diskussioun vläicht och fir Äerch virbereet, an zwar, wéi gesäit et aus mat Waasserwelten a Videospiller? Fannt dir déi gutt oder bësse méi langweileg? Also ech si kee Fan vu Waasserwelten, ech kann op déi verzichten. Jo, ech, ech denken elo halt spontan un, wat ass et, Super Mario World oder esou eppes. Dat ass och, soe mer mol, dat éischt wat, u wat ech denken, wann ech un Waasserwelt héieren. Et huet dann eng ganz aner Steierung, am Ufank bësse méi konfus, mee. Ech weess et net. Esou grousse Problem hunn ech lo perséinlech net mat Waasserwelten. Du hues et do schonn ugeschwat, et ass eng aner Steierung an et ass och meeschtens e bësse méi lues, wéi zum Beispill bei Super Mario Bros, dem alleréischten, ne? Ah, mat de ganze Fësch an esou. Nee, dat ass näischt fir mech. Wéi gesäit et bei dir aus, Ben? A wann s du vun de Fëscher schwätz, ech hunn mat Super Mario Maker och schlecht Erfahrungen gemaach, du kanns jo d'Levele selwer bauen. An dat si wierklech Levels, wann s du am Online-Modus da siche geet, déi gi meeschtens geskippt. Dass déi Welt ass schéin, mee se geet der wierklech op d'Schlappen. Jo, déi Fësch zemools, déi rout an déi gréngelzeg do, déi ëmmer iwwernee sprangen an dech ëmbréngen. Hei am Spill Gott sei Dank jo net de Fall. Mee se ginn engem wierklech do op d'Nerven. An dat ass, dat ass och lo net op Mario selwer bezunn, dat ass och bei villen anere Spiller esou. Bei Kirby fannen ech gutt, well en do sech wéinst wiere kann, do ass et nach net sou schlëmm. Ech weess net, kennt ee vun iech Kirby? Bei Kirby ass et nämlech sou, wann s de am Waasser bass, huet de Kirby halt eng Waasserfäegkeet, e kann da sou Waasserfontäne sprëtzen. Mee de Mario ass jo komplett, jo, de Fësch ausgeliwwert. Ja gesäit Dir och äh, bei bei engem vun den spéidere Levelen do mat ähm, mat dem Fësch deen dech gären opfrësst instant dout. Ah, ja. Oh ja ich weess net, dann hues du dann sou Spiller wéi Donkey Kong 64 äh, do äh, das, dat ass rëm ganz anescht, wëll do ech weess net wéi déi Afen dat maachen, mee Se brauchen net ze ootmen, se kënnen einfach onendlech laang ënner Waasser bleiwen. Jo. Ah sou, okay. Dat ass iergendwéi witzeg. Dat ass och nach sou e Punkt, d'Loft déi da ausgeet. Ah. Bass direkt ënner Zäitdrock an ja, also dat ass näischt fir mech, Waasserwelt. Ech denken och un déi Sonic Spiller wann dann wou se sou mega dee Counter déi Counter Musik kënnt oh kriss de mega mat der Angscht ze dinn zum Beispill och Sonic Adventure 2 Battle op der Gamecube do kriss de richteg Angscht wëlls de mierks einfach un der Musik sou merde ech kréien elo gläich keng Loft méi mega dramatesch duergestallt. Ass och eng Missioun, déi ass lo e bësse méi schwiereg, kriss déi awer ganz gutt hin. Also ech hu probéiert esou 5 Fénger domat hinzekréien. Jo, ech hunn dat spéider och nach eng Kéier probéiert an ech hunn och vill méi laang gebraucht wéi elo hei op. Dat heescht also war wierklech sou first try an. Jo, ech mengen dat war och e bësse Chance. Okay. Ech mengen normalerweis brauch ech do wahrscheinlech 3, 3 mol oder sou fir dat hinzekréien. Mir hunn eng historesch Zuel lo erreecht, d'Nummer 70. Okay, ech hat Oh keng jo. Am Fong kënne mer lo äh, dat Spill scho fäerdeg spillen. Sou ass et. Mee dat maache mer net, mir maachen alles op 100 Prozent an Finale, dat hale mer fir de Schluss. Majo, 70 Stäre vun insgesamt 120. Ginn eis dann eng gutt Partie, nach 5 Coursen mengen ech, plus déi heiten. Dat heiten ass Nummer 10 mengen ech, jo dat ass et. Nee, dat heiten ass Welt 9 mengen ech. Kënnt eng aner Waasserwelt dono. Äh, jo, och wann dat awer wéineg Waasser ass, ne? Also. Jo. Dynamescht Waasser an Jo, ironescherweis hunn ech déi Welt souguer am gärste zu Super Mario 64, obwuel ech Waasserlevelen eigentlech guer net gär hunn. Dach, dat ass och eng vun, ech weess net, dat ass, d'Saache si bëssen verstoppt awer. Ah, dat wäerte mer jo dann da gesinn. Mee ech fannen och, datt dat eng vun deene flottsten Welten ass. Mir, mir gefält halt déi Ënnerwaasserstad do, mee dorop komme mer jo méi spéit nach zu. Ja, zur Diskussioun. Ja, soss fannen ech och äh, Geisterhaus zimmlech flott. Nëmmen halt äh, fréier hunn ech guer net gewosst, datt een do iergendwéi déi Mauer misst äh, eropsprangen. Hat ech Éiwegkeete jo déi 4 Stären nëmmen. Wou sinn déi aner zwee? So. Mëttlerweil hu mer mengen ech bal alles gesammelt, wat ee ka sammelen. Genau, ee Stär ass nämlech net méiglech. Majo, deen heite genau. Ech mengen, mir ginn eng Kéier do eraluussen. Dat ass am Fong dee leschte Stär, deen ee ka mat 100 Mënzen verbannen. Ja, dat Ganzt huet halt mat dem U-Boot ze dinn. Jo richteg, well mir ginn do hei kuerz kontrolléieren ob d'U-Boot do ass oder net, well am Fong dierft et net do sinn fir dat een déi Stäer ka sammelen, well wann d'U-Boot do, also et ass entweder ass d'U-Boot do oder et sinn esou aner Staangen do déi ronderëm Lianen halt, sou maschinell Staangen halt. Ja, voilà. Wéi funktionéiert dat? Ma mir musse lo de Bowser besiegen, dass dat U-Boot do verschwënnt. An da gëtt dee Raum zu engem neie Raum, wou halt déi Staange ronderëm fléien an och do wou d'U-Boot duerchgaang ass, ass lo e Lach, dat dech halt rauszitt. Mhm. Do kënnt dann an de Schloss äh, brunnen virun d'Haus. Richtig. Dat ass eng geféierlech Saach och. Herno gesi mer dat fir fir 100 Mënzen ze sammelen. Dat wor mir sou zwar net bekannt. Also ech hunn an Erënnerung ëmmer gehat, d'éischt Missioun ass mam U-Boot an dono ass d'U-Boot fort, egal ob Bowser oder net. Majo ech hat dat och geduecht, mee dat ass dann wuel eréischt wann du Bowser. Anscheinend net sou, ja, ja. Mee effektiv jo, normalerweis ass et nëmmen beim éischte Stär deen een erauswählt dat d'U-Boot do ass. Voilà, hei si mer dann an der Bowser Welt, iwwregens niewebäi. Sammelt eis eis rout Mënzen. Du schéngs déi Lava wierklech gär ze hunn, was du do fir Sprénge man wëlls fir Ofkierzungen, ass net normal. Jo, mer sinn hei schon bal eng Kéier ofgekrazt dowéinst. Jo. Ech weess net, all déi Bowser Levelen si mir net extra einfach. Obwuel ech mengen deen heiten ass zwar e bësse méi einfach wéi deen éischten. Oh, d'Mënze sinn awer bësse méi geséchert. Soss muss de do op eng kleng Plattform lafen, sprangen, wéi och ëmmer. Hei läit dat sou bësse méi sécher. Ausser elo déi nächst vläit mam Bulli. Äddi. Ja, hei ass eng Passage, déi och oft Speedruns killt. Wann s de hei net richteg lands, dann geet e ganzen, also e ganzen Zuch verléiers de halt, wou déi Maschinn erop a erof geet. Hei hu mer dat, fir do d'Mënze probéiers de ze kréien. Speedrunner hat lo schonn de Reset oder den Run ofgebrach, wann en net grad offiziell ass. Mee dat ass schonn en Zäitkiller an deem Spill. Also dat muss scho perfekt oflafen, soss hues de keng Chance mat deene groussen Mënzen. Also wieso dat ass lo net dat Zil wat ech verfolgen. Nee, dat Zil hu mir hei jo net. Bei wäitem net. Ja, dat ass halt ee vun deene wéinege Saachen déi sou e bëssen time-based sinn. Boah, also ja gutt, theoretesch gesinn ass et och herno bei Tic Tac Trauma sou, wou et eigentlech vun den Entwéckler meng ech och sou geduecht ass, datt ee verschidde Stären nëmmen da ka sammelen, wa wann sech déi Géigestänn alle beweegen. Mee du kanns awer och ganz einfach mat Wandsprung hei an do lénks a riets kanns ropkommen, och wann alles stëll steet. Mee hei effektiv, do hues de keng aner Méiglechkeet. Weess net, et ass nach kee wierkleche Wee fonnt ginn, fir sech erop ze teleportéieren. Et ass zwar mol eng Kéier sou an engem Stream sou ganz komesch geschitt, och bei Tic-Tac-Trauma, wou déi 8 rout Mënze sinn, also ganz am Ufank vum Kurs, datt do een op eng Kéier sou wupp puer Plattformen erop, méi wäit erop rëm gespawnt ass. An kee weess bis haut, wéi dat méiglech war. Et war awer sou live an engem Stream geschitt. An ech mengen de Pannekö dee kënnt an all all Part erëm eng Kéier drun. Ech mengen deen huet souguer sou eng, ech weess net wat, 1.000 Dollar oder sou Prämie ausgeschriwwen fir deen deen erausfënnt wourunner dat läit, datt deen deen een do am Stream Souwäit erop teleportéiert ass. Et ass kuerz fir erëm zréck heihinner ze kommen bei de Bowser Fight, well deen ass scho eriwwer. En ass kee wierkleche Géigner, mee mir hunn eppes gesi wat en haut net konnt eis weisen. De Bowser kann sech nämlech teleportéieren no der zweeter Ronn. Voilà, ab der zweeter Ronn kann en dat maachen an jo. Dat huet en net wierklech gewisen. Keng Chance. Sou, dann kënne mer elo endlech déi Missioun mat den 8 roude Mënz man, ne? An déi 100 Mënz. An déi 100 Mënz. Mhm. Bësse méi schwiereg an dëser Welt, vue que dass et meng ech 101 Mënzen hei ginn, ne? Plus 5, plus déi 5 hei. Ah, okay, ja, da si mer bei 100. Dat heescht, wann een déi 5 hei, déi scho mega fies verstoppt sinn, net hëlt, ja, dann ass et scho bei 101. Genau. Dann ass et scho bei 101. Dat, ja, dat kennen ech nëmmen ze gutt, ne Ben? Ja, du has deemools net fonnt, meng ech. Wéi s du Nee, wierklech mer gesicht hunn, a gesicht mer hues. haten Dat do huet. eng 31 Minutten, ne? Ja. Ja, dat huet laang gedauert. Ja, déi sinn och wierklech dreckeg, wëlls de mengs, hä? Du fäls an d'Waasser direkt eran, du muss net méi erop kucke Ech, goen. ech hunn se och esou guer net méi an Erënnerung gehat, ne? Dat ass ja komesch. Normalerweis huet een esou eppes dann direkt an Erënnerung, wann een wierklech ganz laang dono sicht an dann. Ja, ja, stëmmt. Mee déi Welt, wéi gesot, ech hunn se ëmmer vermiden. So, ah, ech spill se halt schnell duerch, dann ass es gemaach. Ja, du has, ech mengen déi 5 Mënzen, déi s du dann och net fonnt has, du waars jo da bei 96 Mënzen, du has jo och déi do ënnen elo am nächsten Abschnitt net fonnt, wou ech gesot hunn, datt se geféierlech sinn, wou s de an den Schlossgraben kéints Nee, gesot déi hat ginn. ech geholl, déi hat ech geholl. Ech mengen net. Dach, ech mengen, also, okay, ech weess et net méi, mee ech war mer elo sécher, Mei, du dass wéinst, ech dat ass halt. jo schwéier Okay. ze soen. A Dat wéinst waren dir déi den 5. Video kuckt. Kuckt alleguerten dem Eric seng Videoen. Oh nee, ik war sou traumatiséiert, deen huet sech dat net méi ugedoen, nodeems en 5 Mënzen do vergiess hat. Dat ass wierklech dreckeg gemaach vun Nintendo an Majo, hei dat um Schierm ass huet. wierklech eng stra relativ staark Strömung hei an dann muss ee wierklech oppassen, datt een. Ja, dat mierkt een och schonn, gesit wéi de Mario do kämpft. Jo. Ech trau mech dann och net ze séier do mech op. Wéi sou eng aarm Krëbett, déi grad vum, keng Ahnung, vum Schëff agesaugt gëtt. Vum Nat Netz agefaangen. Ah jo. Voilà. Ech kann nach eng Kéier kontrolléieren, mee ech mengen, voilà, do do waren se alleguer. Wat ech par conter och net méi direkt wosst, ass dat do direkt hei uewen driwwer nach eng Kéier op der Plattform 5 Mënze sinn. Dat waren déi, déi ech am Fong gesicht hat hei. Ech mein, weess net, ob een dat och hei am Video ka gesinn oder net. Voilà. Ja, nee, ech komm direkt hei erop, jo effektiv da. Do sinn dann déi Mënzen, déi op eng Kéier spawnen, so, oh, do sinn se. Lo si mer scho bei 60 Mënzen an lo sinn et nëmmen nach rout an blo Mënzen. Déi giel hu mer lo alleguer gesammelt. Ja, Blummenze ginn doch relativ vill hei, ne? An och relativ einfach. Jo, alleguer op enger Plaz. Ëmsou méi. Äh, mm, genau. Do op der nächsten do gesäit ich schon de Schalter am Hannergrond. A wann den do vun der Plattform roffällt, aua. Ja, dat gëtt bëssen Da schwéier kann- vun op. Da kanns déi 100 Mëtze vergiessen. Ja, dat heiten ass och gingen ja voilà, das die Welt hei ja vläit och wéinst wéi s du sees, du vermeits se vläit och bëssen, well et ass net nëmmen ënner Waasser geet et lues virun, mee och iwwer d'Waasser. Och iwwer dem Waasser, genau. Dat ass schonn eng hefteg Welt, also vill spille mëss de do net. Ja, du waarts laang an dann fails de awer erëm an dann dauert erëm extrem laang bis dat s de erëm op der Plattform do bass. Si ganz feeleranfälleg. Voilà. Lues maachen, fir dat mer net roffalen. Da bleiwen eis nëmmen nach déi lescht 4 rout Mënzen iwwreg, mengen ech. Jo. Souvill zum Thema lues maachen. Du spréngs wierklech do erëm radikal eriwwer. Ja. Ja, voilà. Mee da muss en awer erëm waarden, jo. Do sinn, do sinn eis Stär hei. Do ass wierklech, wann s du eng Kéier eroffäls, kanns du erëm vu vir ufänken mam Parcours, ne? Dat ass wierklech. An e spréngt hei och erëm eriwwer. Déi lescht Mënzen gesammelt. Hei geet erëm ganz séier, do erëm ganz lues. Ganz komesch. Hei och am Wäitsprong. Mee bréngt eis näischt. Wierklech laangwiereg Welt dat doten. Och ganz speziell ass hei an dëser Welt, ähm, Ech kenne mech lo net ganz mat den Detailer aus, mee am Fong besteet de ganze Kurs hei aus zwee Abschnitter, also am Fong déi zwee Räim, déi si sou, déi kënnen net gläichzäiteg geluede sinn an dowéinst, ech weess net, dass halt zwëschenduerch sou eng kleng Streck, wou halt, ech mengen do existéieren zwar schonn déi zwee Welten mateneen, do kann een dann och erëm mat TAS sou onglaublech Saache maachen, ech weess net. Du hues dann du hues souwisou am Spill mat Tool Assisted äh, also Speedruns hues de d'Méiglechkeet dann ähm, Items ze klonen an alles ganz Geschir an da je nodeems wéis de ronderëm leefs an erëm Objekter äh, lueds an an esou weider. Da ginn do Adressen erëm geännert an ja, ech weess net ganz komplizéiert. An dann kanns du do theoretesch an dem tëschent deenen zwee äh, Abschnitter vun dem ganzen Level kanns de dann déi den Tornado do am Ufank kanns de dohinner plazéieren. Da kanns de iergendwéi do duerch d'Mauer glitschen an alles. Ganz verréckt Saachen sinn do méiglech. Dat och ëmmer erëm alles fir wa méiglech den A-Knäppchen ze vermeiden an deem Level hei, deen awer normalerweis ganz vill gebraucht gëtt, zemools hei mat deene ganzen Pylonen, déi vun der Decke kommen. Et si onglaublech vill Saachen do méiglech an deem Spill. Et sinn halt net vill Leit, déi dat aktiv nosichen oder esou e gutt Kenntnis hunn. Voilà, dann wäre mer lo fäerdeg mam Keller an dann komme mer mol sou lues an déi méi héich Stäck, déi och e bësse méi schwéier sinn. Fange mer mol duerch d'Trap, firwat net? Komplett normal ass, jo. Ja. Alldag. A lo sammele mer den zweeten aus der Serie vun den schwéierste Stäre vum ganzen Spill. Ah, jo. Den Toad hei. What? Ja, an domat si mer dann um Enn vun dësem Part. Majo. Merci dann fir d'Nokucken. Ech hoffen d'Themen waren interessant a bis demnächst. Jo, an der nächst Kéier hei an der nächster Waasserwelt Atlantis Stad.